my channel. Sorry ya kalau agak gelap gitu. Di video kali ini aku mau membuat namanya squishy haul. Jadi itu aku agak nggak banyak, aku cuma beli squishy 4 aja di BCS ya. Tapi ini aku pakai uangku sendiri. So let's get started. Yang pertama aku punya, aduh ya, aku keluarin dulu squishy. Nih. Ini namanya, ini Layla ya, tapi namanya Panda in the Head. Ini baunya kayak kayak jumbo gitu, yang aku lagi nge-spam kemarin. Ini ada warna ungu, warna hitam, warna pink, warna merah, warna biru, dan lainnya juga ada. Warna hijau nggak ada, cuma itu aja, warna ungu, biru. Maksudnya ini pastinya udah nggak bisa lagi karena squishy-nya terlalu besar dan aku nggak bisa. Lalu nih kartu. So yang kedua aku punya ini, tapi di Instagram Zik online shop udah ada ya. Nih, caranya kebuka juga karena aku bukain tadi. Nih guys, sudah aku nggak aku video. Ini bau susu gitu. Dan ini warna hijau itu. Jadi itu ini ada warna kuning sama warna ini ada warna kuning, warna hitam sama warna putih, warna merah, warna pink, dan warna juga. Jadi aku squishy. Itu rasanya tuh enak banget. Ada bright-brightnya itu warnanya. Ini ada tulisan donut 8. Ini chubby, tak bisa ditutup lagi. Tak bisa karena kebesaran. Jadi guys, ini tuh kata Fenty ini gak usah dimasukin lagi, cuma dibiarin aja. Nah ini aku nggak tahu. And next, yang ketiga, yang ini aku punya ice cream Punimaru. Ya benar. Di ice cream Punimaru yang rainbow. Ini tuh ada rasa coklat, vanilla, pink, tapi ada sprinkles-nya. Kalau aku yang nggak ada. Karena aku pilih ini, ini harganya itu 200.000. Kadang kan kalau kayak segini-ginian gitu harganya 100-an ribu. Ini kan kalau dakwaan Punimaru, ini harganya 200 kalau nggak percaya. Ya, ini kenapa nggak squishy ini, karena ini kertas belakangnya kan, ini kan karena kayak belok-belok gitu kan, belakangnya kayak ada tulisan gini yang kertas ini. Dan itu kayak dapat kayak gantungan kayak bulat gitu loh, kayak apa tuh, kayak mati shell gitu. Ya, apa nggak sih, nggak fokus ya? Kalau nggak fokus, aku belum carain dari lupa. Kalian jangan lupa ya, kalau di Instagramku ada slime sama squishy yang squishy ataupun slime yang aku belum videoin ke karena aku benerin dulu, bukan benerin tapi karena jatuh tadi kan gitu. Next yang keempat aku punya ini keluaran baru Allah.
Sebenarnya aku mau beli mochi shell karena harganya 200 lebih. Jadi, karena uang aku Saveti tinggal sisanya 400. Jadi ya aku tinggal beli ini sama ini. Jadi 200 tambah 200 jadi 400. Tuh. Biasanya aku Saveti tuh aku 300, Saveti 300. Jadi itu digabung jadi 600. Jadi yang dua ini sama ini digabung jadi ya. Jadi lepas itu kan aku bilang kalau aku nggak ada strawberry ini, padahal aku kan di mobil kan aku lihat dulu ya, aduh papaku kan nggak ikut aku, aduh kayak mana ya, aku mau mochi shell atau apa ya. Sekali aku lihat, lepas aku belikan lah, aku nggak ada, cuma ini orangnya lagi susun kayak ini taruh, lah nggak ada, beliin aja lah, bilang dua itu. Tinggal itu aja kan. Habis itu aku naik lah, mau makan kan atau mau belanja baju lah ini, mamaku banyak banget belanja, habis aku bawa mau pulang, ya Allah astagfirullahaladzim, lewat aja nih. Habis aku lihat kan, ya Allah astagfirullahaladzim, aku udah lihat ini sama ini langsung kaget, aku mau beli deh. Habis itu aku mau itu oh iya cepat, mau mana cepat, tapi kita pakai uang sendiri ya, aku bilang dari sisa di bawahnya tuh kecil ini. Bawahnya tuh kayak buah nggak tahu, yang penting dah tuh. Yo coba kalian orang Batam, siapa yang tahu rumahku di mana, coba kalian datang ke rumahku dan kalian mau main squishy ke aku, tapi kalian juga harus squishy ya, mau main squishy kalian juga. Jadi kalau main, oh my god, nih ya squishy-nya ada warna purple, blue, green, orange, pink, and green. Oke. Nih ada warnanya. Ini warnanya yang tadi. Red, orange, yellow, green, blue, purple. Ini namanya rainbow. Karena di kamera kan kebalik gitu tulisannya. Rainbow super jumbo strawberry, super squishy sweet skin gitu. Ini di sini. Aku kalau karena aku kan belum lancar gitu baca bahasa Inggris gitu, agak-agak dikit-dikit gitu. Dulu tuh aku rasa tuh pintar gitu. Nah, nilainya hampir 100 gitu kalau belajar bahasa Inggris. Ada 100, 50. Oh my gosh. Nih. Aku mau bawa deh kemarin. Kasih langit. Oh iya. Mau bawa. Ini teksnya. Ini lebih besar daripada tangan aku. Dan juga stikernya. Gak bagus itu tulisannya. Di tulisan di bawahnya ini adalah gambar monyetnya Benimaru. Dan ini tulisannya for you. Dan di sini ada gambarnya. Tuh warna pink. Cuma kan di sini kan ada juga yang ini warna pink, ya ini juga warna coklat. Ini Kenapa terbobo nak? Dan ini stiker gitu. Bisa dibuka. Dan yang terakhir ada yang kayak gantungan gini. Ini yang aku tunjukin tadi yang bulat-bulat gantungannya. Ada di dalamnya. Ini pelangi. Indahnya cinta. Aku pengen banget foto sama Naura TV dan buat video sama dia pengen banget. Dan habis itu aku pengen squishy apa tuh collection sampai penuh banyaknya, super banyak banget squishy Naura TV itu. Naura nggak bisa deh, sampai adik-adiknya mereka berantem terus kan squishy collection. Aku ini pakai bahasa Inggris, udah nggak tahu lah, aku sampai kayak mau ketawa karena mereka kelahi terus.
Okay guys, forget to like, comment, subscribe, and share ke sosial media yang kalian punya sebanyak-banyaknya ya, sama share ke sosial media, sama share ke teman-teman kalian sebanyak-banyaknya guys. Bye, jangan lupa like, comment, subscribe ya guys, sama share-nya juga. Bye.